Hnub no kuv yog Npeej Nres niam, kuv yug muaj ib leeg tub, kuv tso mus kawm ntawv, nyab laj muab tua tuag faus nram tiaj Txhuav Zeb. Hnub no kuv tau muaj lus tuaj cuag nej cov kws ua nom ua tswv nyob thoob hauv paus koom haum nplaj teb. Hnub no kuv xaav yuav tej no kuv xaav thov rau nej tuaj saib xyuas rau peb txwb tse neeg kws cov me nyuam tuag faus nram hav dlej, tej nom tej tswv, cov me nyuam yog muaj tib neeg ntaus tuag, tab sis tej nom tej tswv tau hais tias yog lawv txhoj pab es Txhuav Zeb tais tuag, peb ua niam ua txiv peb tsi txaus siab rau zaaj na. Hnub no peb xaav yuav, peb muaj ntaub muaj ntawv mus rau nom rau tswv rau hauv xyeem hauv xeev mus rau hauv tsoob yab, tej nom tej tswv hais tias yog Txhuav Zeb tais tuag na, peb cov me nyuam tuag tau ob xyoos txog lub zwj ceeb na, tsi muaj ib tug nom ib tug tswv tuaj saib xyuas peb, tsi muaj ib tug nom ib tug tswv tuaj hais peb ib los li. Peb tau tu siab hab quaj ntsuag heev. Hnub no peb xaav yuav rau ib tsoom hauv paus koom haum thoob ntiaj teb tuaj saib xyuas peb txwb tse neeg kws me nyuam tau tuag rau huv peb lub teb lub chaw no lawm. Muaj tej nom tej tswv hais tias yog Txhuav Zeb tais no, tab sis muaj tib neeg tuaj qhia rau peb hais tias muaj tib neeg ntaus rho riam rho qw, rho ntaaj rho muv nkaug peb tej me nyuam qhov muag tawg taag, ntaus tej taub hau tawg taag. Peb mus khawb tau cov me nyuam lub taub hau tawg taag, qhov muag tawg taag, kaus niam lov taag. Peb tsi txaus siab, peb hais txog huam no tej nom tej tswv peb saab teb chaws nyab laj no tsi paab peb. Peb xaav yuav rau txhua lub teb chaws huv qaab ntuj no ib huam tau nov hab tau paub, ib huam yuav tuaj saib xyuas rau peb txwb tse neeg kws raug kev txom nyem nyuaj siab quaj ntsuag. Muaj ib tug Moob dlub tuaj hais rau peb hais tias peb cov me nyuam tuag lawm no peb tsi paub. Muaj ib tug Moob liab tuaj hais rau peb cov me nyuam hais tias lawv ntaus saum, lawv taav ntaus saum ib tug choj, lawv muab ntaus tuag taag lawv muab coj mus faus rau hauv qhov, lawv liam tias Txhuav Zeb tais na. Muaj ib tug Moob tawv dlub tau hais rau peb hais tias yog lawv muab ntaus tuag lawm, lawv cov nom cov tswv npog lawm, lawv tsi pub hais. Cov no peb paub npe taag. Muaj ib tug Moob, yog peb haiv Moob, tuaj hais rau peb hais tias yog lawv ntaus tuag no. Hnub no peb tsi pom qaab ua li caag, peb xaav yuav ib tsoom thoob teb chaws, nom tswv thoob teb chaws huv qaab ntuj no sawv dlawg tuaj paab peb, tu peb rooj plaub rooj ntug, tuaj taug peb rooj plaub rooj ntug, kuas peb rooj plaub rooj ntug taag. Yog nej ua nom ua tswv nej tsi tuaj taug, ces peb yuav niaj hnub tuaj tshov nej xwb. Hnub no peb xaav yuav tej no, peb tsuas yog muaj lus hais li ntawd xwb.